Abasebenzi balugxobevu ngumsindo emvakokuba eliphulo bebesebenza kulo lithe lamiswa bengaxelelwanga. Le migodi ye-Asbestos yayeka ukusebenza kudala ze yashiywa injalo ingavalwanga. Kungoku nje ababasebenzi bathi bafuna ukuba unekontraka norhulumente bathawathe uxanduva nanjengoko le kontraka ibashiya ingakhange ibavavanyele isifo semiphunga. What I wish, I like the municipal to push the contractor, Mintech and DMR to pay the workers every single cent to them. Nangona ijelo leendaba le-SABC lifumene abasebenzi benganxibanga zikhuseli kule ndawo, unokontraka uyakuphika oku ngelithi wayithobela yonke imiqathango. Ukanti umasipala uthi uza kungenelela ukuqinisekisa ukuba izikhalo zabasebenzi ziyamanyelwa. The biggest problem is that the contract was finished and ceremoniously so, and they were not paid. And there are other protocols that were health protocols that were supposed to be followed, they were not followed. Abasebenzi bathi boyikisela ubomi babo nanjengoko abantu abaninzi besweleka ngenxa yesifo semiphunga esibangelwa yi-Asbestos ngenxa yale migodi ingavalwanga.